Bwanyima y'ekintu ekyo kubaho enshumi nkye ehweire omuri Mbarara, tuhikiriire ofiisi y'ekitongore ky'amaizi eya National Water and Sewage Corporation ahabwa ofiisi eya Mbarara abakozi baakyo enshonga bagyegyekyeriire abantu okutaahirira omugyera gwa Rwizi ahu barikwiha amaizi, okwoma kw'omugyera, okunagamu ebisasiro ebirikushweka enshekye z'ebyoma ebirikutwara amaizi, ebirikunyurura amaizi omu mugyera n'ebindi. But remember National Water tusavinga 95% of Mbarara. The other 5% bafuna nga bolabe Kashaka, Nyihanga bafuna ku underground water Naikondo kubanga bo bali bowalako. Naye 95% ebitundu 95 ku buli kikumi bafuna kuki ku mazzi gano. So tulina okumakinga sure nti nadde nga abantu bakoze kinene nnyo okwonoona omugga guno tutreatinga amazzi era nga National Water tetunnalemwa. Omugyera gwa Rwizi obwire obu gwomire ahabw'omushana kandi abantu ahu baabaire nibatiina kuhika hati nibarabamu n'ebigyere. N'ekiro abantu bayiwamu ebintu muno mu nyanja kubanga Mbarara kati efuuse city so ekiro tulaba ebintu bingi nga ffe ba scientist ababeera mu lab zino tulaba ebintu bingi amazzi ne gakyuka ne gafuuka brick red ne gafuuka buli kimu kasasiro yonna okuwunya naye tukola kyonna ekisoboka okulaba nti amazzi gano tukola ki tugalongoosa. Didas Magyezi, Branch In-charge Old Kabale Road Water Station nashoborora ngu ebisharara bikaba nibiyamba munonga okugyegyena amaizi beitu ahabw'okubitahirira, enjura ku zirikugwa eitaka n'ebindi bishuuma omu mugyera gwa Rwizi. Hati ebisharara ebyo nibabyeta catchment areas. Bikaba bituyamba munonga kugyegyena amaizi. Mbwenu hati enjura ku zigwire, ahabw'okugira ngu abantu nibahinga kubi, bahinga biiza bahika omu mugyera gwonyine. Hati eki barikweta runoffs kiizire kyakwata ebyo byona ebi bahingire kyabinaga omu maizi gaitu. Abeebembezi n'ebitongore ebirikujunaanibwa kurinda eby'obuhangwa bashabire kugumizamu barikushomesa n'okuzibira abantu okutaahirira ebisharara kihwere okurinda omugyera ogu. Kati aho turi mukoza naye osobola okulaba obucaafu oburi obuvaamu. Ekyo kyona kiraga nti obucaafu obwo bubaawa eri mu rwizi. Kati wano gaba amazzi tumaze ogateekamu eddagala gagenda kuyita mu musenyu, agava mu musenyu gaba gatukura netugateekamu ka chlorine okutta obuwuka buri kubanga eno stage tejjaamu buwuka bulungi. Gashako Fred Turyakira.